Ийиги делегей чергелиг хөөмей шуулганының тиилекчизи Радик Мунзуктуң 55 харлаанынга, Тыва Арат Республиканың 100 чыл оюнга болгаш Тиилелге хүнүнге тураскааткан «Сарадак 2021» деп 16 дугаар республика чергелиг бичии хөөмейжилер мөөрейин онлайн хевирге эрттирген. Киржикчилер боттарының күүселдезин видео хевирге бижиткеш чорудуп турган. Тываның тулган дээн хөөмейжилери көрүп, түңнелдерни үндүрген. Бо чылын «Сарадак 2021» деп 16 дугаар эртип турар республика чергелиг бичии хөөмейжилер мөөрейин ковид аарыын чагылдырар сорулга-биле онлайн хевирге эрттирген. Онзагай чүүл ийиги делегей чергелиг хөөмей шуулганының тиилекчизи Радик Мунзуктуң 55 харлаанынга, Тыва Арат Республиканың 100 чыл оюнга болгаш Тиилелге хүнүнге тураскаадып эрттирген. «Сарадактың» база бир мындыг тускайланып турар онза бир ийи чүүл бар. Бир дугаары дээр болза, бистиң база ат-сураглыг, черле делегей чергелиг мындыг мөөрейлерге болза, мындыг улуг дээди шаңналды Гран-прини база ап турган бистиң улуг хөөмейживис болза, Мунзук Родион Семёновичиниң болза юбилейлиг мындыг байдалы таварыштыр болза, мынчалдыр байырлыг кылдыр эрттирген бис. Радик Мунзук ийиги делегей чергелиг «Хөөмей — Төп Азия чонунуң культуразының онзагайы» деп симпозиумнуң Гран-при шаңналының эдилекчизи. 2 харлыындан тура кырган-ачазын өттүнүп, хөөмейлеп сыгыртып эгелээн. Тываның билдингир дээн хөгжүмчүлериниң каңнакчызы. 95 чыл. Мээң ам мында ол чыл меңээ кончуг солун, дүжүттүг чыл деп болур. Дүжүттүг чыл 95 чыл, 1995 чылда Чадаана хоорайга республика чергелиг хөөмейге баргаштың, аңаа тиилээн мен. Ол республикадан шилип эгелээн-дир ам. Бистиң аравыста бөгүн чок Коңгар-оол Борисович Ондар, оон мени шилип алгаш, республикага киириштирген. Ол республикага тиилеп алгаш, зонага тиилеп алгаш, республикага тиилээш, делегейге ам кым тиилеп аар деп билир дээр сен. База бир ындыг улуг идегел-даа чок турган. Этап аайы-биле шилизе-шилизе, сөөлүнде мынчаар үнүп келгенин эң сөөлүнде дыңнаан мен. Мөөрейге 60 ажыг бичии чаштар аңгы-аңгы кожууннардан идепкейлиг киришкен. Кижи бүрүзү национал идик-хевинден эгелээш, артында фонунга чедир аңгыланып турар. Май эгезинден тура боттарының күүселдезин видео хевирге бижиткеш чоргузуп эгелээн. Жюриге Тываның тулган хөөмейжилерин чыгган. Бүдүн хүн дургузунда киржикчи бүрүзүн дыңнап, улуг ажылды чорутканнар. Өзүп олурар салгалдарның, аныяктарның кызып салып ырлап турары база дыка өөрүнчүг. Бир талазында. Ийи дугаар талазында болза бо эң эки районнар бар-дыр. Башкылары, ада-иелери ынчан дузалажып турар. Костюм, бо бөргү, инструменти, хамык чүвени шуптузун эки кылып турар. Бистиң үеде болза шоолуг эвес турган ой. Ам бо чылдарда көрүп турарга, аныяктар чүткүлү дыка, бистиң тыва сыгыт хөөмейже, тыва ырларже сонуургалы кирип турары дыка эки-дир. «Сарадак 2021» деп хөөмейжилер мөөрейиниң киржикчилерин бичии болгаш элээди уругларга аңгылаан. Бичии уруглар аразынга Гран-прини Рустам Дажы чаалап алган, а бичии хөөмейжилерден Мөгеппей Чооду төлептиг болган. Тиилекчилер чайгы лагерьлерже путёвкаларны алыр. Мөөрейни бо чылын каастаан кыс хөөмейжини демдеглевес арга чок. Кызылдан Алдынай Шинин оолдардан дудак чок хөөмейлеп каргараалаан, тускай номинацияга төлептиг болган. Оон аңгыда бо чылын база бир өскерилген чүүл: эң-не тергиин хөөмей башкызын акша-көпеек-биле шаңнаар. Хөөмейжилер союзунуң бо төлевилели дээрге, чүге мону кылып турар дээрге болза, тергиин башкы дээрге билдингир хөөмей-сыгыттың болза бо амгы үеге чедир кайы хире хөөмей-сыгытка кайы хире үлүүн киирген мындыг башкының болза келир үеде ам-даа болза ажылынга дөгүм болзун дээш, азы болза ооң болза бичии мындыг дузаламчы дээн чектиг кылдыр болза, ону азы бир демдеглексээн бир мындыг премия, тускай премия. Бо премияга бо чылын болза төлептиг болган Улуг-Хемниң ийи дугаар школазында болза бөлгүм башкылап турар Норбу Алдын-Херел Очур-ооловичиге болза тиилээн.